käsi, aga kujutage ette vaba meelsi kaiti kette, mille ridades on hinged, kellel puuduvad pinged. Tuleb päev, mil kõik saab selgeks, varjud kaovad ilma pelgeks, mingit võitlust pole vaja. Markus Järvi! Ja teie kõik, teeme nüüd sellise kisa, et need ka kuuleks, kes meid täna ei saanud kahjuks kaasa tulla. Jandesta meile mehe vead. Looja kaits, kaits Eesti maad. Ma ei tahagi enam öelda midagi muud kui lihtsalt tänada. Ma tahan kõigepealt tänada kõiki neid inimesi, kes te olete siia kohale tulnud. See on